Рӕсугъд афон у фӕззӕг, уӕлдайдӕр та Ирыстоны. Ӕрдз уайтагъд райсы диссаджы хуыз, алыхуызон ахорӕнтӕй байдзаг кӕны адӕймаджы уд. Дымгӕйы улӕфтмӕ сыфтӕртӕ заргӕ згъорынц, урс къӕдзӕхты сӕртӕ дардмӕ ӕрттивынц. Уыцы аивдзинадмӕ гӕсгӕ адӕймаджы зӕрдӕ райы ӕмӕ цин кӕны. Ахӕм райдзаст зӕрдӕйы равгимӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты студентты иу хай сӕ ахуыргӕнджытимӕ срӕвдз сты ног балцы. Нӕ фӕндаг у Сау дзуармӕ. Фӕндаг Сау дзуармӕ уыд цымыдисон. Студенттӕ зонгӕ кодтой кӕрӕдзиимӕ, цӕттӕ уыдысты стыр куыстмӕ, кувӕндон алфамблай йӕ уагмӕ ӕркӕнынмӕ. Бынаты уал ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ӕртӕ чъирийӕ сӕхи бафӕдзӕхстой, ссыгътой цырӕгътӕ. Уый фӕстӕ уӕхскуӕзӕй бавнӕлдтой сӕ балцы сӕйраг нысанмӕ, Сау дзуар сыгъдӕг кӕнынмӕ. Махӕн нӕ адӕмӕн, ирон лӕджы менталитетӕн кӕмфӕнды дӕр фынгыл бадгӕйӕ дӕр сӕрмагонд куывд вӕййы зӕдтӕ дзуӕрттӕн, зӕдтӕ дауджытӕн. Ӕмӕ уыцы бынӕттӕ сты Хуыцаумӕ кувӕн бынӕттӕ ӕмӕ хъуамӕ уой ӕрвылхатт дӕр сыгъдӕг, ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Ӕмӕ махмӕ университеты ахуыргӕнджытӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ студенттимӕ ӕрмӕст зонадон куыст ма хъуамӕ кӕной, фӕлӕ семӕ хъуамӕ кӕной ӕхсӕнадон куыст дӕр, хъуамӕ сӕ хъомыл кӕной куыд ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ, афтӕ дӕр. Ӕрмӕст фӕндондзинад нӕ, фӕлӕ хӕсджын дӕр стӕм, цӕмӕй кӕстӕртӕ кӕнӕм кувӕндӕттӕм, мӕсгуытӕм, фидӕрттӕм, дзуӕрттӕм ӕмӕ сын амонӕм, нӕ фыдӕлтӕ рагӕй фӕстӕмӕ цы гъдӕуттыл хӕцыдысты, цы традицитӕ сын уыд, уыдоныл. Студенттӕ сӕ ахуыргӕнджытимӕ ирон филологийы райдиан ахуырад ӕмӕ педагогикӕйы факультеты декан Тыбылты Ингӕ ӕмӕ ирон литературӕйы кафедрӕйы хистӕр ахуыргӕнӕг Плиты Сергоимӕ рӕвдзӕй куыстой, бӕстон архайд кодтой. Хъыгагӕн, банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ адӕймаджы къах кӕдӕмдӕриддӕр ӕфты нӕ дуджы ам, нӕ чысыл бӕстӕйы, уым бирӕбӕрцӕй хорз фӕд нӕ ныууадзы. Бырон быроны фӕдыл, змӕст бынат змӕст бынат ивы, раст цыма ызнаджы бӕстӕмӕ байвӕрзынц. Фыдӕлты ӕгъдау ӕрбайрох вӕййы. Сыгъдӕг кувӕндӕтты цур дӕр нал ӕууӕрдынц ӕнӕуагӕй ныууадзын. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын студентты номӕй дӕр, Сергей Ясоновичы номӕй дӕр ӕмӕ мӕхи номӕй дӕр нӕ къухдариуӕггӕнӕг Тедеты Вадим Ботазы фыртӕн. Цалхаттӕм баулӕфӕм, зӕгъгӕ, нӕ хъӕуы транспорт цавӕрдӕр мадзалы тыххӕй алы хатт дӕр нӕ фарсмӕ ӕрбалӕууы. Уый фидар зоны, зӕгъгӕ, хъомыладон фарстӕн стыр нысаниуӕг кӕй ис. Фӕсивӕд кӕд сӕрысуангӕй се нӕразыдзинад равдыстой не мбӕстӕгты ӕнӕмбӕлон уагы фӕдыл, уӕддӕр хъазгӕ-худгӕ бакодтой сӕ куыст. Алкӕцы адӕймаг дӕр хъуамӕ йӕхӕдӕг тырна сыгъдӕгдзинадмӕ, уымӕй дӕр та ахӕм бынӕтты. Нӕ фӕстӕ уадзӕм ӕфснайдӕй ӕмӕ цӕуӕм дарддӕр. Фӕнды нӕ зӕгъын, цӕмӕй иннӕ фӕлтӕртӕ дӕр сӕ фӕстӕ ӕфснайой ӕмӕ нын нӕ ӕрдз ма сафой. Фӕззыгон хурбон бацыд йӕ тӕмӕны, афтӕ сӕ куыст фесты ӕмӕ сӕ фӕстӕмӕ фӕндаг ракодтой Цхинвалы районы Дменисы хъӕуы гӕнахмӕ. Алӕмӕтон бынат йӕхимӕ лвӕста. Фӕсивӕд сӕ цин не мбӕхстой салварс рӕсугъддзинадмӕ кӕсгӕ. Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕм ам ӕрбаиу сты горӕты скъоладзаутӕ. Уыдон сӕ улӕфты бон рабалц сты ацы бынатмӕ сӕ ахуыргӕнджытимӕ. Хур фӕсхохмӕ афардӕг. Бон йӕ бартӕ ӕхсӕвмӕ дӕттын куы ӕрхъавыд, афтӕ студенттӕ уӕлвонг ӕнкъарӕнтимӕ фӕстӕмӕ здӕхынмӕ сӕхи рацӕттӕ кодтой. Алчидӕр сӕ йӕ мидхъуыдыты фидар ӕмбӕрста, ӕрдз кӕй у не сфӕлдисӕг, зӕхх нӕ дарӕг, ӕмӕ сӕ цӕстыгагуыйау хъахъхъӕнын кӕй хъӕуы.